Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry kalau aku canda ya, maaf. Jadi di video kali ini aku akan kesal squishy part 8. Katanya gak tahu part berapa, kurang tahu. Jadi aku ini squishy-nya ada di atas teman-teman nih. Jadi kita langsung ini aja, aku udah bawa kartu kredit Jilap. Kita akan masuk. Bapak kebenaran dengan Hamsa squishy? Ya, silakan masuk. Itu ada diskon dan silakan milih. Diskon berapa, Mbak? 90. Berapa? 90%. Oh yaudah. Silakan memilih. Oke, kasih, Mbak. Ya. Woi. Assalamualaikum. Sekuisi kami, silakan Oke. milih. Oke. Bisa tinggal. Sendalnya dibuka nggak? Nggak usah. Bisa. Cek aja. Shopping bag-nya mana? Gitu. Aku pilih yang gede aja ya, boleh? Oke. Boleh di squeeze gak, Mbak? Boleh. Oke. Mbak, tolong ini pegangin. Sini, Mbak. Maju. Oh, Mbak, ini homemade. Ini homemade jumbo, ini homemade sedang, ini homemade medium. Jadi anu ya. Ini jumbo, Ya. medium, sedang, dan mini. Kalau di sini ini panda, ini boneka gitu. kamen, ini kamen. Kalau ini Lation. Dan ini apa ya? Kayak Ya, Lation es krim. kalau yang ini Apa? Kalau ini dan ini kamen panda. Oke guys, Mbak boleh titip ini. Ya. Aku mulai dari sini, apa ya, kesukaan aku. Panda. Mau emoticon. Mau mochi, mau enggak. Nah, ini ada kepalanya. Mau kayak yang di sini. Ini mau deh. Ini mau. Udah butek, bukan udah butek, tapi ini udah kotor gitu, udah gelap. Yang ini udah butek. Gak tahu sih, aku beli. Ini ada 3. Yang satu digambar badut, ampun. Bayang gambar ini siapa ya? Aku katanya. Aku yang ini aja deh, udah ini mah. Ini. Slow. Oke, tinggal ke sini. Itu kamen. Lesson katanya. Oh iya. Beli Oh, itu ada kapelan ya. ini. Kepalanya ini kan. Ada backfit. Enggak deh. Enggak. Ada 4. Ini nasi goreng. Nasi. Beli 2 aja deh sama yang ini. Kuning selau. Enggak. Aku ada 2 jadi aku beli yang ini aja. Mbak, kalau ada yang apel ngambil 2 ya, Mbak. Tapi Mbak, kalau ada yang di kayak gini ada diskon nggak? Ada. Berapa? Nanti sama saya dulu, silakan belanja. Iya. Susu nggak mau guys. Jadi aduh, kenapa pada ngumpul? Dan ini saya beli 2. Mbak, ini baru. Tapi baru udah buat aku dipotong. Oke, kita langsung saja beli lagi. Mau deh. Enggak.
Lagi ya. Balelah nggak? Enggak. Oke. Kembali habis di mana? Oke. Ini rainbow, ini rainbow. Apa, Pak? Ini baru datang kapan? Oh iya, oke. Oh, udah pada gini nggak apa-apa. Lucu banget, ada packagingnya. Bagus. Jadi aku juga beli yang ini deh. Kenapa dicus? Oh iya, yang ini belum. Saya beli yang ini, terus onigiri gak, saya pengen panda ben. Kiki enggak, Kiki mau deh. Apa ini awetan? Roti mau. Kok Mbak buru-buru sih? Ya soalnya saya rusuh gitu. Dan di mini saya bakal semua. Masukin Mbak. Maaf. Ininya satu lagi, dua lagi deh. Sama apa ya? Ini ekstra 3 aja. Oke, Mbak, tinggal totalin. Mbak, kalau belanjanya banyak ada diskon. Nah, Oke. diskonnya itu isi lagi, silahkan pilih lagi diskon. Berapa? 4 aja. 5 atau 10 bebas. 10 aja ya. Ya. Oke. 10 aja. Tuh. Dua ini. 2 3 udah punya itu apa? Ini pegang, Mbak. 4 5. Tinggal yang ini. Tuh 2 3 4. Satu lagi. Nah, gitu. Wow, murah banget. Ya. Mbak, bawa kartu kredit. Ini Ini kapelannya jadi bawa satu lagi, Mbak. udah dibeli tadi sih sama saya. Kawaii squishy. Banyak ya, Mbak, sama saya bantu boleh? Nah, udah, Mbak. Itu sepuluh. Tuh. Jatuh. Sayang ini nggak akan dibalik. Udah butek. Ini buat Mbak karena ada diskon. Satu lagi, Mbak. Oke, masukin aja. Kasih. Kalau Mbak mau kesini lagi, nanti ada yang baru dan Kayak aja ke Pak. beda lagi tempatnya, Mbak. Mbak itu ada kepalanya satu lagi. Oke, aku beli lagi. Nih, satu lagi jadi berapa? Jadi Udah gak usah, we. Dua aja. jadi 1.900.000. Jadi kan ini diskon nih. Jadi harganya 2.500.000. Apa? Jadi totalnya 150.000. Ntar saya 150.000. Oke. ini, Mbak. Silakan Oke. datang kembali. Kasih. Selamat datang kembali, Mbak. Oke, sama-sama. Mbak sudah? Dah. Ya udah, terima Kasih ya, kasih ya, Mbak. Ya. Selamat datang kembali. Ya. Oke guys, segitu aja video dari aku. Jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe-nya. Itu cuma bohongan. Dan ini namanya Winda. Quinza Anara. Dan itu Siva Haji. Haha. Ini saya Rudina, ini air aku suci. Oke, segitu aja video dari aku. Yang
Jangan lupa loncengnya diaktifkan supaya dapat video baru dari aku lagi. Dan nanti kalau yang request bikin skripsi daksiasa sama aku bikin. Oke, segitu aja video aku. Bye bye. Wassalam.